number 31 on siis nimega Vale Tigu, Andra Orn, Kalle Tominga, Sivar Mikk. Aga kuidas teil läks, olete rahul? Hästi. Saite oma plaani täidutud, mis te paika panite? Saime. Kilomeetreid tuli venuvid seal, ma arvan, et pool maratoni jagu ja rohkemgi. Ei tea, praegu ei tea. Ole hea, võtke pujongit ja saate sisse maha lõpetuse minna. Siin on väike järjekord.